Араион аҟны анхацәа зқәаарыхуа адгьылқәа ақыҭақәа рхадацәа заа ашәҟәы иҭаргалоит, анаҩс асиақәа ақыҭанхамҩатә усбарҭа ашҟа иаарышьҭуеит. Дара инарықәыршәаны сынтәа Очамчыра араион аҟны изқәаарыхраны иҟоу амхурсҭақәа 2000 гектар иреиҳауп. Ҳәарас иаҭахузеи, урҭ реиҳарак аус рыдырулоит араион амашьына-технологиатә станциа иатәу атехника ахархәарала. Иазгәаҭатәуп абылтәы ахә акыр ишхалазгьы, гектарк адгьыл ацәаӷәара ҵыԥх еиԥш 3000 мааҭ иаԥсаны ишынхаз. Ус еиԥш аӡбамҭа рыдыркылеит ааигәа ақыҭанхамҩа аминистрраҿы имҩаԥысыз аилатәараҿы. Ҵас иқәгылоуп убыс, избанзар, ижәбоит иҟоу аҭагылазаашьа, былтәы ахә ахьынӡахалаз, нас адунеи аҿыгьы, нас, ҳақәҿаны аибашьра цоит. Ацхыраара ҟарҵоит аҳәынҭқарра аганахьала, абри абылтәы аганахьала МТС-қәа ацхыраара рырҭоит, нас абри ҵыԥхтәи ахәԥса 3000 мааҭ аанхарц азыҳәан анхаҩы иахьа иқәмыӷәӷәарц, анхаҩы ацхыраара ирҭоит аҳәынҭқарра аганахьала, избанзар, иахьа гектарк иақәшәоит 3000 мааҭ, абри, нас ажәлар ирдыруазар сҭахуп, МТС иаҵанакуа атрактор, амеханизаторцәа аннеилак ақыҭаҿы, ақыҭа хадацәа заиавка иҳарҭо ала, МТС атракторқәа аннеин иахьыцәаӷәо 3000 мааҭ ҳәа ицәаӷәоит гектарк мхы. Нас иагу убри, убра нас былтәы аганахьала аҳәынҭқар ацхыраара ҟаиҵоит, МТС ацхыраара рырҭоит. Араион амашьына-технологиатә станциа акәзар, араҟа ирымоуп 24 трактор, урҭ рахьтә 17 еиқәыршәоуп аусуразы. Абылтәы инаҷыданы рыхәхалеит атракторқәа рҿы лассы-лассы иԥхасҭахо еиуеиԥшым амаҭәахәқәа. Астанциа аиҳабы Виачеслав Шьоуа иазгәеиҭеит урҭ рыла реиқәыршәаразгьы ақыҭанхамҩа аминистрраҿы ишақәдыргәыӷыз атәы. Ишыжәбо ала, ҳалагеит аусура сынтәа аамҭа, нас ааԥынра хәыҷык, амшқәа шыҟаз жәбоит, арха дгьылқәа рҟынтә макьана џьара-џьара ацәаакыра амоуп, аха аҿаҩала ҳалагеит, абас хәыҷы-хәыҷла ҳазнеиуеит. Нас ишыжәдыруа, иахьа ҳазҭагылоу аамҭа хәыҷык иӷәӷәахеит, араҵәҟьа Урыстәыла аганахьгьы уаҵәҟьагьы иҟоу жәбоит, ишәаҳауеит, ажәлар ирзымдыруа зегьы ижәбоуп, ахәҭақәа рыхә еиҳахеит, ҳҳәарак, акырӡа еиҳахеит. Уи зегьы зехьынџьара иҟоуп, амаҭәахәқәа зегьы ртәы, иара уимоу, унадыххылан иумоуакәагьы ҟалоит амаҭәахәқәа, убри аҟынӡагьы ҳнеит. Иахьа Аԥсынтәыла иҟамкәа амаҭәахәқәа, нас уи анаҵәҟьа ҳҩызцәоуп, ара амагазинқәак иҟоуп, заказ ҟаҳҵоит, усынтәи агара ҳаҿуп дахьынӡалшо, аха рыхәқәа иара абарҭ аҟәырқәа ракәзаргьы уазҵаауазар, уи нас ижәдыруеит, аинтернет уҭалар, абар, 80, 85, 2000 мааҭ аԥара аҟынӡа иаԥсахеит, зегьынтәарак абас иҟоуп рыхә, аха уи аамышьҭахьгьы исымҳәар ауам, ақыҭанхамҩа аминистррагьы иахьынӡалшо абыржәы иаҿуп аиқәыршәара, аиҿцәажәарақәа цоит, ақәгәыӷра ҳаиҭеит, аминистр, исылшала ацхыраара ҟасҵоит, ахәҭа аганахьала ҳәаны, убри цхыраагӡа духоит. Астанциа иатәу атехникала уажәазы ирцәаӷәахьоу адгьылқәа 30 гектар иреиҳам, аха амшқәа бзианы ицар, иара иадцаало анхацәа рацәаҩхоит. Дара рус еиҵазырхо ҳәа араҟа акагьы ыҟам. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.